Oke. Oh, besoe. Oke. Iya. Jangan mocel. Jangan mocel. Jangan mocel. Jangan mocel, sayang. Jangan mocel, sayang, terekam, sayang. Jangan mocel, sayang, terekam, sayang. Oke, jangan mocel, sayang. Jangan mocel, sayang. Oh, besoe. Jangan mocel, sayang. Jangan mocel, sayang. Kesikiak nang. Jangan mocel, sayang. Ipan, kalah, Pan, yang kau, Pan, asek tarikannyo, Pan. Oh, Pan, yang kau dak berasek, Pan. Yang kau dak berasek, Pan. Yang kau dak berasek, Pan. Mano besoe? Besoe, Pan. Kalah, Pan, yang kau, Pan. Kalah, Pan, yang kau, Pan. 4 kilo. 4 kilo. Asli 4 kilo. Mano? Hah. 4 kilo dak ni? 4 kilo dak ni? Sekaki. Ah, mantap eh. Terekam ongki, ongki. Terekam ongki. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. UL nah. Spinning UL nah. Spinning UL, cuy. Cuy, spinning UL, cuy. Spinning UL, cuy. 4 kilo. Spinning UL 4 kilo. Nah, ado tulisan nah. Om Sakdun. Di sini. Ongki. Nah, balikannyo ado lagi nah. Balikannyo ado lagi. Sape kak ni noh? Pian. Oh, Pian. Ikak tadi sape ikak ni? Oh, Kades. Ado Kades sebelah nah. Nah, kamu. Ongki, Pian. Kak Sadun, Kades. Dipanggil gale nah, JF Rattle ku hancur, ui. Oh, ado di dagu ni. Di dagu ni ado bacaan Kak Mimin ado lah. Ado bacaan Kak Mimin di dagu ni. Wow. Foto tu. Foto-foto dulu. Gile, Pan. Spot kau, Pan. Kau 2 kilo setengah, Pan. Goblin, Pan, aku, Pan, Pan. 4 kiloan, Pan. 4 kiloan, Pan. Kalah, Pan, yang kau, Pan, asek tariannyo, Pan. Ai, gigit benang aku. Putus. Nang, nang. Keluarke selingnyo, nang. Hah, mak mane mawenyo balik, nah. Mak mane mawenyo balik, Ki, nah. Kantap sambarannyo dari bawah itu, nah. Ki, Ki, Ki. Anak bayi, Ki, nah, Ki. Iyo, Pan, iyo, Pan. Aku dengan Andi, nah. Ya Allah, Ndi, mane nasib kau, Ndi, dah. Nak milu befoto dak, Ndi, kau, Ndi, nah, kalau nak numpang befoto, nah. Alhamdulillah, befoto dulu. Arya Funky Remix. 4 kiloan, Ki, nah. Gigi. Botol minum 1,5 liter. Cak 400 mili ye. Gile. Pakai UL dong. Tarikannya mantap tenan. JF Rattle.